Привjet. Šta je? Nemoj, molim. Nemoj. Što, vrat? Zeba se malo. Dobra Radi šta frizura. hoće. Hvala. Kad se farbu? Pa prije mjesec dana. Šalite, vrat, da ti iskren, brat, bude, znači, kurč ti ne valja. Nemoj da se ikad naopalo farbat. Jebote, ko nenormalni. Vi kak te loše šta ti je to, bolan? Ko da se podstruo neko na tebe, jebe. Ne valja boja majke. Gdje se farbo? Pa kod svoje Ma daj, brate, šta ti je reklo, ovo ti je top, jel? Pa nije ona meni niš rekla, ja sam to htio i to. Pa čeć to, brate, pa niđe veze, jarane. Koliko te mrzi, evo tek sad vidiš koliko te mrzi. Ja kad to ti je loše, preloše. Treba ti malo svjetlije, brate, to je ko govna da si na sebe natokario, jebote, kon. I tu bradu malo u redu, uredi. Vidiš da ti ovdje ne valja, kad ti ovdje ne valja, koristi one barbile, one eliksire, pičke, da ti ovdje izraste, brate, malo. Ja ti iskreno govorim, brate, nemoj se šta ljuta, ali to ti je loše, preloše. Ljubite, brat, ništa, čuvaj se, brat. Loše je, raj. Baš loše. Kako onako mogu ko govno. O, Jesse, lutka moja. Ljubi ga, brat. Šuti, brate. Ne znam, možda si me vidio u kinu, nemam pojma, jesi li, ali nisi. Ali ti je brat plakao ko kreten, Allaha mi drago. Ko kreten sam plakao na to, mjera. Ej, I'm sorry. Ma loše, bolam baš, šta je ono? Nuni momak ima problema. Pa šta čas što imam ja problema, ali kažem da je loše ono, brate. Šta ga trebaju lagati, jarane, da lijepo izgleda, da ovo, da ono. Skrati bradu, nek sošiša, brate, ono nek skine iz glave. Šta ga trebam lagati što ti je top, a vrh.